Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Omuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Emambingia umurigirire w'Ensoko no kwegena kwane buna kwegokirie niguse nigogendete kwegokia nemeruberi y'Ensoko TV oboroso bw'umugusi maega yukumirana na Innocent Onyango na Diana Ndemo aso muruberi w'Ensoko bwakire na nigo tuguchikumirana bonoiga asense mende yo muruberi bweturubini gochakira bonoiga chinsa inye wika chinsa isano nemo chumoga sobweri tkoria rero buna botambukondo Kalinet Nyambane aso muruberi bweturubini tukumurekera ari agendete gwateka imeyense na boigo isko yense none binyoroga bwasore onse nigo tukuyaretaga iga ende twanyako batogo semani tokumanya ninga ngakiense yaitegendrete kuna boigo naki omugusi agenderete ayuwa mona yanda mange omurigire bw'Ensoko nekinga kunyarora ko bagukubwati omurubiri yiga emasemo oise kwenda sensemo ya Facebook gari nigo murubiri bweturubini ore live na boigo sensemo ya YouTube nigo tore live egento koroko genda se chinseme chunya ko baguko like link yiga nyare ko bago share ndi to nyako batokonyora ababwatani abangi nabo to nyako batogo semani kusaba bano to chake aso abwamo na endene kinga na injengo mbwatore Kalinet Nyambane se mitanda yonse yekerero murubiri bweturubini ochakire to chiare. Etorobini nigo tukuinchakira kurwa ase county ya Kiambu ase omokonyi bumurai bw'ikiama ya Jubilee Muske Fred Okengo Matiang'i oibo igo kwirukia bendera yekiama ikio asobochori bw'uburai bwense obubore busio nigo bono amochiria abanyanyimbo asatebire buna okuburwa komorembe kogendete kwenekigwa imeyense goso okuburwa kuburendi ngo bwatekana n'abanyanyimbo kubwaterana amo n'abasagani Matiang'i nigo mochirie ebikore by'obusagani begendete kwenekigwa imeyense asebega aruro kubore gochia ase abanainchi kwenekinga gochora bare abarai bari babwate chimbwa chingi asatebire abanainchi nabo babwate ribagari okubeka abarai abaya abare gosa abarai abaya ase ekerogo turanyora yore gukwana chinsemo cha matanga buri tkorigoro kurwa ase county ya Kiambu. Tukifika mahali tuko sasa where tuko na shida ya usalama katika nchi yetu. Unaona watu wanapiwa hapa hata kwa kanisa. Wakora wanatembea na polisi kudhulumu watu wetu. Mambo kama haya saa nyingine unaweza kupoteza imani kwa nchi yako na imani kwa maisha. Mimi najiunga na father na viongozi wa kanisa vile mmetushauri, na nawaomba wananchi wenzangu tusipoteze imani kwa nchi yetu. Tuendelee kukaa pamoja, kukaa kwa mapenzi, ili tujue kwamba siku moja itakuja Mungu atatujalia tupate nafasi ya kurekebisha yale maneno tunahitaji kurekebisha katika jamii yetu. Mambo ile ya maendeleo ya Linda Mama, ya free primary education, free day secondary education, usalama. Babu, mimi nilitumia wakati mwingi sana hapa Kiambu nikiwa waziri wa usalama kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya biashara zake na kila mtu anaishi maisha yake. That's the foremost duty of government. Na tunawahakikishia, I will pledge this to you that majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio tu atatuamulisha, ndio atatuelekeza. Tuko kwa kanisa na tunamwamini Mwenyezi Mungu. Hata tukitafuta yale tunatafuta, tunamuomba Mwenyezi Mungu akitujalia tupate baraka, tupate nafasi ya kuendelesha mambo yetu ya maendeleo. Sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi na kuregesha usalama ule uliokuwa mbeleni, ili tuendelee na shughuli zetu za ujenzi wa taifa. Kuna mtu Kenya hii ambaye anajua barabara ya uongozi wa nchi kuliko nyinyi wananchi. Najua vile nchi yetu hii imetembea na historia ya uongozi katika nchi yetu.
na mumeona wakati ule tuko na mpango mwema na mpangilio mwema vile nchi yetu imesonga mbele. Na mumeona wakati ule tuko na shida kidogo, tumepoteza barabara vile nchi yetu inakuwa. Ninawaomba ndugu zangu na dada, sisi wote ni wamoja. Mungu ametuumba, ile damu iko kwa mwili wako ndio damu iko kwa mwili wangu. Wakati huu ni wakati wa kuzingatia vile tutakavyoweza kupanga nchi yetu vyema, ili tufanyie hawa watoto niliona hapa na wajukuu wa mzee waendelee mbele na wafaulu. Kwa hivyo tushikane mkono. Sisi tuko tayari, tunawapenda na tunapenda vile mtukaribisha hapa Kiambu kila wakati tukiwa pamoja, na tusasidi kuungana na nyinyi. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu tufate nafasi hiyo tuweze kutoa mchango wetu katika uongozi wa Togotikana nayo ni gutukira na wikase kaunti ya Nairobi ase omwaziri bwekeganje kenene gia serikali John Mbadi ritukurigoro ni gigitase bunge ya Senate asare kwerera obutumiki na boigo emeruberi ao yechibese ase keganje gia serikali gukwana kurwa ase bunge yuchingaki omoseneta bwe kaunti ya Kisii Senator Onyonga anyate ko bakumubureri bori kubwatekana na airport yense ya Kenya na boigo obututukani bogendete kwene kigororo Mbadi nigo anyate ko baga kwigerera serikali tukaturanyorari akwanete kurwa ase bunge ya Senate. Thank you, Mr. Speaker, and CS John Mbadi, I'm happy this is the first time I've actually been in this house when you've come here ever since the President appointed you, so I wanted to congratulate you for your job. The question I wanted to ask, Mr. Speaker, is that he has raised the issue of the debt stock ratio vis-a-vis the GDP. As the CS is aware, I think the President has announced that the Kenyan government is now going to build an airport costing $2.5 billion, and I wanted just the CS to either come to the House and tell us, is he willing to give us the data, the information, and the agreements which have been signed, how much in real value this airport is going to cost, who are the beneficiaries of this airport construction, and what are the details? I believe that this House, as the Senate, is entitled to receive that information so that we can tell our Kenyan people, because we don't want another Adani to be what we are fighting about in our republic. Thank you, Mr. Speaker. On Senator Onyonka, I know it has been reported that JKIA is going to cost about 2.9 billion, figures flying around. I saw $2.9 billion. The figure that I know is half of that, 1.2. And so you don't rely on figures that are flying around, and especially in some print media, some specific newspapers, because of course some newspapers for 3 years now, their headline are always consistent and predictable. So we don't worry much about those ones, because they have also a responsibility to inform or misinform Kenyans. But that, I will tell you, is not going to put any strain on our sovereign debt. And if you want the information about that, either my counterparts at the transport can provide that information, or the government, even through me, can provide that information. But this is one of the candidates for the National Infrastructure Fund. And I will tell you that there will be no sovereign debt as at now that would be put here. Togotigaragabu ase ebunge ya Senate nigo omo Senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna nereba umiranete na omo CS Mbadi obosia sobosio chingaki Sifuna ari kuboria amaborio gose arengete kuboria amaborio gochase omo waziri Yumbadi otenete kiganche kenege serikali okwanira na kubeka teneni ebitambukiro biri serikali ebegete erikwenekia obo gose kwenekia obugima bwa Kenya nkwira na borense anene asa amurikireteri igolirie chinguru cyomurero na boigo asatebire riria ngeri abero gwako kwanene gento kireire nonye nabonchoreri abali babwate chikambani iga imeyense obonchoreri bwabo kuwa nigo boigo Mbadi nere anyate ko bagakumwiraneri asarorekanete anene kwegerera serikali kubwatikana nebitambukiro ebyo agendete kwimukia asatebire bitambukiro ebyo nigo bigokonya serikali gwikirania emeroberi yabo gukia asaba Kenya.
Again, Waziri, the problem that I have with some of these responses is that they actually don't answer the question that has been asked by the Senator. Speaker, I want to take you to the response to question number, just a minute, question number 28 by Professor Ojienda, and the response at page 5, for instance, when the CS is addressing the question of manufacturing. As you know, I was in Thika just this weekend, and growing up, we knew Thika to be an industrial town. You will see in the response there the CS saying that to revitalize manufacturing, the government is implementing a strategy aimed at lowering the cost of production. And if you go to bullet number 5 there, he talks about improved access to affordable energy and infrastructure for industrial enterprises. Now, Speaker, go to the very next paragraph, paragraph 13, where now we are talking about affordable energy. And the CS says the government has prioritized stabilization. Prioritizing stabilization cannot be what lowers the cost of energy, Honorable Speaker. If you look across the continent of Africa, Kenya has one of the highest rates of cost in terms of the amount it takes for you to buy 1 kilowatt hour. We have one of the highest in the region. We are doing upwards of 33 shillings per kilowatt hour. Compared to our neighbors, Ethiopia is actually doing less than a shilling per kilowatt hour. Tanzania is doing better, 22. Tanzania is doing 12, Uganda 23 shillings, Rwanda is doing 27 shillings. So when you talk about lowering the cost of energy, which is a key ingredient in lowering the cost of production and encouraging manufacturing, our priority cannot be stabilization. And I remember, because I'm a member of the Energy Committee, we fought when we were being told that there was a PPP for Adani to stabilize electricity supply, and they wanted to start in Nairobi. Yet we have over 13 counties that don't even have access to the grid. So, Waziri, in terms of specific measures that you are taking to lower the cost of production, and specifically the cost of electricity to match the region, what is your government doing? On issue that has been raised by Senator Sifuna, I don't want to go into other details, but just to focus on the issue of cost of energy. What we have said here is that the government has prioritized stabilization in electricity supply. Before you go to the costs, the first thing is to guarantee supply, because if there is no supply, the cost will definitely be high. You cannot have cost coming down. The basic principle of microeconomics, the demand and supply, the equilibrium of prices, Senator Sifuna. The equilibrium of prices simply means where the supply curve and the demand curve intersect. And so when the demand rises and supply comes down, prices will automatically go up, because that intersection point will be high. But you must guarantee supply. Then the cost. How do we guarantee the cost, and what interventions have the government taken? One of the reasons why we have National Infrastructure Fund, Mr. Speaker, is because we want to implement resources towards generating more energy. Our energy requirement in this country is almost 10,000 megawatts. But we are only generating, well, slightly over 3,000, almost a third. So we therefore need to put more resources to generate more energy. It will deal with the twin issues of supply and cost at the same time, because demand will relatively remain constant, or even if demand is going to adjust, it's going to adjust slightly. This morning, I had an engagement, a meeting with my counterpart in the energy, the Ministry of Energy, where we were discussing the nuclear power in Siaya, which is likely to generate well over 2,000 megawatts. And that is a project that we want to pursue to bring more power into the grid, because that is the only way through which we can guarantee cost of power to be low. I agree it is high, and also the supply and the reliability of the power. Because again, if you go to many parts of this country, the reliability of power is a challenge. Now, on the question of Nairobi being prioritized, and I want to again say, Mr. Speaker, Nairobi produces almost 60% of the GDP of this country. And that is not a place you can ignore. That's a place that we must.
Togutigara nayo abwatikaine gose ase ebunge nigo togoso ase ebunge enene miense ase omobunge onse bwense moya molo Kimani Kuria anyare kobaga kwegerera omuswada bw'ekibese bw'omwaka 2026-2027 gukwana abo igoro asa amagacho y'ebunge nigo anyare kobaga gukwana barabubuna ekomiti eri ekomorekera omuswada oyu bw'ekibese ebing'ese embirororo bagenderete kurigereria ebyatebire buna kero kinde abarachikoba bakubirigereria nabo igokora amaunchureria ase ebing'ese ebyo anene biriarorire ng'abi gosibiri ekomiti yeroche ng'ani go bibwate obututukano. A very extensive public participation on the finance bill of 2026. And yesterday we did second reading and now preparing to do committee of the whole house and the third reading. We want to thank all the members of the public that came before the Committee of Finance and National Planning and submitted more than 100,000 submissions, whose concordium we have compiled here, and which we have given individual reply to all those Kenyans that gave their views on why we accepted their views and why some of them were rejected and what we propose for future amendments. For the matters that are in public debates, one on the issue of mobile phones. Yes, there are so many phones that in the market that have not been paid for taxes. Yes, the proposal in the bill would have led to a reduction on the tax paid on phones, but we disagree with the National Treasury on payment of tax upon activation. So the status quo on how phones are charged tax remains, and we urge now that there will be systems in place to make sure that that mobile phones that are imported in the country without paying the required taxes, they administratively find a way of capturing those instead of burdening the taxpayer with extra responsibilities. Number two, on the issue of Mitumba, we have had extensive public participation and we want to guarantee the members of the public that there is no any imposed taxation on Mitumba. So ignore all the propaganda or all the misinformation and disinformation that there is added taxation on Mitumba. There is not, in our reports, any increase in taxation for Mitumba. The third matter is on rental income tax. We have heard people say that there is increase in taxation for rental income. We want to guarantee the country there is no any increased taxation on rental income. What is happening now, as currently in the law, any tenant whose landlord is a non-resident person is required to withholding tax and remit to KRA. The complication to that is the tenant may not know whether their landlord is a resident or a non-resident. And therefore, we are changing that burden from the tenant back to the landlord. So it is a non-resident landlord that will be required to pay rental income tax in the same rate that they are paying now. Not changing the rate, the exact same rate that they are paying now. I think it was very important that we clarify those three matters so that Kenyans are not lost into all these sideshows and all these innuendos and all these propagandas and all of this disinformation and misinformation. And even our members of opposition who are trying, and you saw that yesterday in the debate, when we challenge them to tell us, show us that clause in the bill that you're referring to. None of them was able to tell us which clause they were referring to. So tafadhali, msipebwe, msikubali kudanganyika, msikubali kudanganywa. Kama mtu anakuambia hicho kipengele kiko, wacha akueleze kipengele hicho kiko. Nataka kuhakikishia kwamba nikirudia ile tax ambayo inalipwa kwa simu, hakuna mabadiliko ambayo ifanyike. Maneno ya tax ya rental income, hakuna ambapo ile mabadiliko tunasema ni kwamba hapa katika sheria ambayo iko saizi ni yule ambaye ana mkodishaji ambaye anakodisha kutoka non-resident, ni yeye alikuwa anafaa withhold tax na kuremit kwa KRA. Sasa tumetoa hiyo responsibility kwa tenant, tumerudisha kwa landlord kwa sababu landlord ndiye mwenye nyumba na hakuna rate ambayo imebadilika hiyo.
baada ya kukuwa na discussion na watu wa mitumba na Wakenya wote, tumekubaliana ya kwamba hakuna mabadiliko yatafanywa kwa kodi ambayo inalipwa kwa Gutigana nayo omukonyi bw'umurai bwense Profesa Kithure Kindiki nigatebire ekirengagia serikali kyo gusimeka emete gwetani bilioni 15 wika omwaka 2030 ukwana kurwa ase county ya Kilifi aburit kurigoro chingaki arenge gukwanira emeruberi ao ya serikali igatebire buna abakenya bonse baise kubwatira obusimeki bw'emete ase koboko nigo boigo eyo eregati agenda chinchine ya serikali asabona atebire omuruberi uyu nigora chibokonya nonye nugwa kuokonyorekana chingaki chembura tigogo chigose chingaki chomurakera tikogo chia kobororo panda miche na miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2030. Nimeagiza wizara yetu ya mazingira kuhakikisha kwamba katika ile miche ambayo itatengenezwa ambayo itatumika kupanda miti, watenge idadi kubwa ya hiyo miti, iwe ni miti ya minazi, mikoko, minazi, miembe na mikorosho. Ni fire si fire. Kwa hivyo nimesema ya kwamba serikali yetu itahakikisha ya kwamba itatumia na itaheshimu jamii huku mashinani kuhakikisha kwamba ujuzi wao katika kulinda mazingira unatumika, na tunawasaidia kutumia huo ujuzi kuongeza ama kuinua uchumi wao, kwa sababu miti kama hiyo ambayo tumetaja ni miti ambayo sio tu ya kusaidia kuhifadhi mazingira, lakini pia inaongeza utajiri na inaongeza pesa katika mifuko ya watu wa Kilifi na watu wa Pwani. We are going to follow through on our commitments to fight desertification and drought as a country. We are going to continue being a responsible member of the United Nations family, and other global have continuously increased because of the increasing encroachment and degradation that is happening in this space. And therefore, on behalf of the government of Kenya today, we will be releasing shortly a part of panda miche na miti. Panda miche na miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2030. Nimeagiza wizara yetu ya mazingira kuhakikisha kwamba katika ile miche ambayo itatengenezwa ambayo itatumika kupanda miti, watenge idadi kubwa ya hiyo miti, iwe ni miti ya minazi, mikoko, minazi, miembe na mikorosho. Ni fire si fire. Kwa hivyo nimesema ya kwamba serikali yetu itahakikisha ya kwamba itatumia na itaheshimu jamii huku mashinani kuhakikisha kwamba ujuzi wao katika kulinda mazingira unatumika, na tunawasaidia kutumia huo ujuzi kuongeza ama kuinua uchumi wao, kwa sababu miti kama hiyo ambayo tumetaja ni miti ambayo sio tu ya kusaidia kuhifadhi mazingira, lakini pia inaongeza utajiri na inaongeza pesa katika mifuko ya watu wa Kilifi na watu wa Pwani. We are going to follow through on our commitments to fight desertification and drought as a country. We are going to continue being a responsible member of the United Nations. Uchumi wa mtu wa hapa Pwani umetegemea toka jadi mmea wa korosho. Panda miche na miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa panda miche na miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2030.
Biamono kigimo murigirira bwensoko tukuragenda omutimoko omokego tukwirana nkogendera turi no muroberi bwetu rubinyene kinga nogendete konyora emeroberi ito asenchira yobwikiranu ene kina bokogenda asensemo ya Facebook gari unyariko bawo gutubwati buna Ensoko TV ese kwanda YouTube na bagotonyora buna Ensoko TV na ndo nyako ko like na ndo nyako subscribe gabo asensemo ya YouTube erinde kere meroberi ende kubwati na ryo kunyariko bakwanyore notification erende kwa manyanga emeroberi yabo nigegendete kwenyora asenchira yabende onye kubwate nganende uraganye tusange nabo guturikira ujumbe gwetera sel namba yetu studio unabotambere 0788666663 ujumbe yao nigo kunyako bawe kagaiga erinto nyako bato kunyimurikira to cyare kwera nande asege kege keregoso Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yawe kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete nambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimigwetire namba yaito yobonchurelia 0788666662 nuganete betri uratumia segali yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegali enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nya chinse
Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yako iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakuigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta senigia Soko TV no gotuchi kwa bato gokora eke kurugeito tonyara kwa bato gokora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorarikwa nyagosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi Chinchira chito chigekoro nigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagere Ensoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kaba samwerere nabuigabange nabanyika eligo kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao nambe Ensoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Ensoko eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Ya mono kegima omorigereria bw'Ensoko no kwegena kwane bunani gogenderete buya na baigo moroberi bwetorobine ni gogenderete kuyobwatia asenchira ya bene kegima twanyo chaka chinsa nyendo chigenderete chinsa inye chabto krichideke 50 togoswa asense moya kabere yo moroberi unabutamba asense moya kabere yo moroberi tokomerana no mogene bweritko aitwanya ko bato kumorekera ari agenderete gukorekana gose bintu biri bwendete gukorekana imeyense ya Kenya ritko rero nigo toguchikomorekera alia gosobo gimabo aboroki wa Beach University na kia aboroki wa gose abana na kibamenyeta University astomeranire na omogeni tuberit korea rero nigakuru kwa Frank Mogambi oyuto gochigosanganere inde tonyako bato kwereranga aralia ega bagwetera Frank by the no moroki wa Rasi University na inde no moraliare karibu sana Frank mbuya sana moralia na kirombi mona se okongarigania
ngai Frank yoiga ngai agosoma kwarakwana ko Frank no moralia na ndi no mwanafunzi wa Kenya Methodist University hiyo toka umuchio Nairobi bona Frank kero tukukwanira aboro gosobo gimabo aboro kiwa ASH University ngerengere kiwo cha sogosoba kerongo igwanga ogubugima bwa aboro kiwa ASH University asoyo mo bobuna nchori na beirororo gusendororo nabo gutema gutwara ibirengere rigete binge asenginjo koranda ya gukorekana na manga ya wanafunzi bagwetera ASH University igo bono ubugima kero kuigunga ubugima bwa wanafunzi ASH University ringane rindi minute ya mangana mange itara bamaya usamabe yebana Biamona kato kwanira kero kende abaro kiwe kero konyora bagocha bakurire no form for bagocha gaiga konyoranga sometimes gocha bari banyoranga this is a different life kubwa bori bamenyete gari ninki gekogera totebe key changes abana abaro kiwa be university bagwetere kero bono arurenka guse achire ochire bono totebe university ne yao ya Methodist changes chiri chindangani akoranga ibugimo bono bongao na bori konyende I think first changes wanafunzi bago experience kero bachira ASH University igen tokere tokoroga freedom obosibore okonyoranga naye bwikore ondetayo go govern buna kerori kari omwiburi agotebi koreke nsajindo omwiburi ogotebi tonyuru gocha nyomba gusogo kani bintu mbiro konyore binga gotanga go kwetera mwigeri aliaye ngonyora nsachinde gogo konyare lakini bone kero goikira university kwanyoranga freedom inerororo ande bono nyeto gochi gotua gotumeka freedom ya obuya zajinde abanafunzi abange ngoika bali basira igo bona se the first change abanafunzi bago experience in freedom iyo nsachinde rabe advantage kusena ande baire kuchie sabe yebana Biamono kero watebire gabo about freedom na nyore ga kero togendete kumurikira totebe chobogima bwechi university kotebe watebire ngabone kero moro kigwarureka alibono torinse ya magoko ya baibuli babono ga na yuete nenerete no manyete kiane kebe tokogendera gari ana kiora kwa about technology and digital learning bono totena mwana wega igari agachire class kera tikoboka prep sio how can this ninira era affect moro kiwa in a positive and a negative. Asa mangana digital learning ASH University nkobara yengencho mono ekero gotema go compare na masomo alia sechindo mwanafunzi konyora na dira go Somalia se school ya secondary iso kuligeria anene mone birasi binge bona kero go tugotema kuligeria mangana digital nkotemere go kore bintu koba raisi yake Kuitani njireliba omwanafunzi analite gukora ibintu ali ase school ya secondary okonyoranga through a digital skill na bokonyora omwanafunzi oyo nkobare enabled kokora nonyine birasi biaye atari kogenda nonyine kirasi ekyo konyora balimu konyona sachinde ba organize nonye Google meetings bono konyoranga ebirasi naboko ogosoe kirasi lakini utaye kirasi eke asayo monyene kobe gokorire kirasi kya ukoga kare nyomba alimu awo ngobono digital learning ye nkoko temere ko gokora ibintu koba raisi yake ekero gotema go compare no bugima buri bonde ngenjo bona anene mone gento kende ndakwanira abu totebe buna mangana totebe okay ali skuru manyeta anene mono ni notes twakarikire chinyinge lakini bona gosiga iga wacha kwanyoranga notes na tiri necessary onya gutara bitabu ebinge ngeke ne bitabu kene ye subject ye ne wone bintu byonsi pi anya kubwate laptop yao osanye simu yao kebwate storage yengia naboko nyara information yao yonsi pia masomo ali yao gukora byonsi naboko bikorera simu yao ase tiri gokwaga sieringa onya gutwara gasi yo kubukora ne bitabu ebinge ngobono digital learning yenko ikere yakonya ase amangananga bunai yebona biamono sana eke tukukwanira abana baiga gose inobono Moras University nimaitenga ebuna bono gendete go Somalia matumaini ya mangeni igokora onyore gasi kuna bono go somero burari bawega
Kerbono baro bakore ndeshwa no wate some of your friends bari bakore motu yao bakorire baranyora gasi nakyo egetambo kerbuna kenge buneke gosena kimogwe prepare ekerore gari ngisengenjo the competition ye gasi is very high tari mwensi butogokora tuchitonyore tuchitori kutwensi abarari nakimu inbono gari nakimore prepared about the job market. Job market actually and keroko temakuligereria se chi courses chons pichi koba offered at university konyorenga job market ne very competitive na keroko nyorange job market ye very competitive bono tuliko gende school ko bwate birangereri biribuna obongo bwane mbo focusing abunango koraiga ne gasingo nyora batigari yegento ko genda gokoro no kolani skill ye kwaraniri na kiugoja kwenye apply siko igega sobo gimabwao asengenjo na beko nyareka no kore to tware bahati asengenjo no ini chigasi echo ne bahati to tware bahati onyore gasi to gocha goisaransa siko igabono tebe nganje na graduate ne bwate degree tingo kora gasi bona eraninga ntaranyore gasi yobisi tingo chigoko koyekora lakini ne skill okolani ekero gwachire isiko gaiga e field nengare bona aye ochusinga nga yogoswa na bokonyoranga abandi mbaro ko chabanyora babiri nonye nabana biashara okonyora gwetire skill ya laneti nabo muntu akogenda bono bune yoboraria oendo igoro no ine studio yaye uchaka ko record ria abantu amatera abandi bakora mangana videography abandi baigoro no ine studio cyo gwaka chibicha igo bono teri necessary nga kera gwasoma gwakora ogocha kobera isiko iga bono uganyamga ngochorikwe not necessary nga uko ochisaranse isiko uganyorikwe but rende keri gwasomire ogocha kugi apply bono anene mono skill nengia skill obumanyi ninde omumanyi ogento gete ekero na chire isikoga tindanyore gasi na kingwe korange konye nga apply skill na somete tambuke ngende getambukiro kende mbia mono sana totebe ekero re university okonyora abana gosabarokiwa na abange mokumirana from different cultures abaikoyo mbarororo abaruya mbaroro ata from outside country mbaroro naki egetambo kerekeiga kukiukumira abantu from background different culture na backgrounds ngobwate any vector tebuna bona yo mugusi gego change gosengo ngo change kera abande benyora ba beirasi batatakere abunda gikwanira sechinse muibire na kugira go change kusenke go change na ekero ke ugo change egento ngere tokoroka buna influence ekero gwacha kwanyorana n'abantu from different tribes different backgrounds bono onye to gocha gutware birengereri byo kuinyura soruwete anene mono na bora abe influence to nyore gwachi kwa beire kwa koirire nchira y'abantu bali bandi anene mono buna nabo gocha kwanyora umwana aruwete karia no mwana orenge bwe kanisa agakinero bukristo buya lakini bono gwetero gusiboro bubongo gocha kwanyora bwate iga muiborita yo kugasanga rero isibyo gende kanisa rero ne korete kirero ngento getubonete gukora bono gwacha kwanyorana n'abasani aba peer pressure nero onye toko bumuntu ore well principled na bikunyarikana onyore kwa fall into that trap onyore kwa soire gukora ebya abandi bari asengenjo manyetekero mwachaga taringe mwacha muri bana bo mungino yomo na nene mono na bikunyarikana ndi mababu mungino yomo lakini mo tware tabye ye igo bona abana bagero baumira na ga university actually abante bagucho bakiraina taringa abachorora bungabu nabaya no lakini rende bona kero gwachire ko ba kutware birengereri bitari kunyura ase kwarwa nabo konyoranga kwa chakire kokore birenge gukora korengana ne birengereri byaba bandi bono gwacha kwanyorana nabuga lakini ise kutoka no muntu bwetenenderete buya no manyetenge kibonete gukora nabo gwetanga sa yonse ando utenene go ikomari okore buya yebana biamona ketogendete kumurekera omuriwe bwensoko bugima bwa baroki wa Bechi University amatukabangega abaroki kwa bega twarore bakunyara kwa bakubwatira ni bunonye no boibi benyorera abandi buna baisike benyorere
bakweswa asobwanchani korigieni bo bamenye obogima buya lakini abange babo banyarire koba bagusiria obogima ina ritogendete kumurekera naende akero tukurarigeri mental health nero abaruko babechi university na barabu ngekogera kwanya sometimes about this mental health stress depression anene mono ndatebe buna pressure nere kurwa sobugima gusuguma na onye to konyara kuba koyetenenera na bikunyarikana pressure yire birengereri byao kwanyora abandi paka basoire gutumika no ina mariogo yo gutindia asenge nchobugima barubu manyite mbori bwororo kara stress yenga yekuru se pressure yenga yekuru ekero gotema kurigiriria pressure ya nene mona sekurwa na bikunyarikana ekero kwarunka aria yebuno mwanafunzi abo ibuli bande mbale ndatebe kotari bonsi lakini abange ase bali narorire nae nabana abange na umeranire na barabu nabo konyora babwate experience kiambete kubwikana okonyora umwana liya ruete kali umwibuli era amanyete nga ukwagende university egento ngerekeri bamanyete nga omwanafunzi kachire university bono iyo biro omonto omonene nabagwetenera komba komanyanga aliese kwagenda ne school kwagenda na sachinde noganeti nonye no go support guno muibuli tari kwagenda gari tari gasi gwachi gokora asenge njoro chocho bokeke mambio gende kirasi kikeche kawera gusine chinsa 10 to gutwara sachinde uche gotanga no cheko genda no ene ke baruji gokora koreki uche gwetenera bono kwanyora ngumwana oyo buna achite school were support yendete yakonyora nonye nguru esaba ibuli bono kwonyora ubugima bwa anene mono nabuku ekogera nonye abana buna abaise koko banyora bono bachakire ko kwesona nina mangana yo bwa n'abantu anene bali abanene ase miaka yabo egere banyore chibesa taringa iyi actually na erenchire ya monkorenge ekine kiege mokyabo gekoreta stress amo na pressure asinge njo konyora noganeti nyomba ga asomenyete rent iyinse chindo muibuli atari gokonya indagera noganeti na ndenyo komenye tare ne skuru na robaro niganetie transport yo guchira iko bono bintu ibyonse nyo to konyora so konyo as oyo to konyora oyo kubwata ko bokonse chinda aiso wana nino ena seke mokiabo na bokonyora ubugima bwao bwansire guchenjia konyora na abandi batigire no ene skuru ya yeba bebono na kiyubugima totebe kubatikana na mitandao yekenoro technology na boigo social media na kibwa nyariko bo guchinjia abana abai technology and social media technology and social media yatemire ko influence na koreta ubumanyi anene mono bogokonya abanafunzi abange wisukurigirire buna bona mangana artificial intelligence itukoruka buna AI na begokonya anene mono asaba nafunzi abakwanyora omuntu very creative ase ense mugete kwanyora bono through creativity ya laniri kwanyora ya mukonyire oso akuegendereri kwonyora nga bono mwanafunzi wensa chinde na bago ikabaka nonye bwetenenera taganeti nande bokonyi bonde kurwe saba iboli iko bono asama ngana a technology nero ningia technology yakonyira abanafunzi tingo tebanga technology ne twarurega mostly cyber bullying na cyber crime na bari kubwe university na bago kore bintebi abo bono manyete nekero konyora omwanafunzi anene mono gokora ebinto utamanyetinga ekogokora na mamocho kose kwanyora noke manyete na amamocho gokora lakini kwa assume kwaba ignorant kwanyora nga wansire gwesona ni nebikorwa bira kubikansa chinde sa kongo kwetera technology nande bono nyetu kunyitumika buya na bego koira onyore kwachire kwa bagogosira yebona na in terms of career preparation abanda baroki wabande ngote abarenga kero buna bone gambaro bagocha gojoin unapata kuna issue gabo muibuli hata getengo leki muibuli hata getembo mwalimu tinta gitina injenda etemba artist embe kero kende na omusani unajua hapo ndio kuna kuanga na challenge na kiabora kwane kuna mbaro bakwenyora bari chikosi batatagete and how is the performance Nili swali jigi ya asenge ncho nimbwate one of my friends abubara asimisi tuena abaibuli babo bakaira chikosi chiri batatagete bono ekero kwanyorire nga okay aso muibuli kurwa sense moyo muibuli ndage kwanire nere buya o mwanafunzi
bibaga akore gento keria manyete ngana kiari buya tari umurasimisha umwanafunzi oyo maybe gatagete koba gose tutebe no mwalimu lakini kwa murasimishire uri gucyubunya gitari na bakogenda akora ubunya gitari burya asengencho naye kwa murazimisha abokore abokore koretera masakara ko bekire gabo lakini abange nabwo gocha kwanyoranga oko ochiro korire lakini tari gocha ku practice gente ka somerete asengencho tiyarengi kurume yayenga ekena kiegento kerinta gete gokora ogenda okora ukura oreta masakara bikabu asengencho no muiburi utagetarete degree eyo oyeretire okonyebekira lakini bono tari gocha kunyi apply lakini bono buno musani one naroga abu atagete gokora mangana software engineering lakini bono muiburi akamurasimisha enda okora obunyagitari kurwa graduate actually igachita agasoe school buna so ase university so mwako mutangania agasoe course iri arangiritiku akaligichi besa kurwa sanyorete kurwa agasoe course yende bona akabaka gokora chi course bira se university yemo bona yemagu sponsor fully ne yende kwanyore serikali ngwe sona ni rake agakora chi course yechibira bona buna kurerie ntangani raka au muiburi y'obunyagitari tanya gokora kendi jonsi ke usikanite no bunyagitari bona era mangana gokora na ya software engineering ikobono ngotakira muiburi kwarategerera nayo mwanafunzi oyo gotebinga inkiare buya inkiaro chara akore buya asingenjo anene mono ngorandi nayo nabange bagwika ba drop chi courses akonyora kwa murasimishiro ochire gokora oseno umwanafunzi gari buya tutebe tukwanire nse sense muyu bwalimu umwanafunzi oyo nabara akori buya asense mo tukwanire nonye na sa languages osena humanities kwa murasimisha nga asingenjo kwetete biology na chemistry aibono genda obu mwalimu biology na chem kago chikuikaga ali university onyora chiko course ye nsachinde ya chemistry na biology ose maths ebwate chi erengo ngwata atanyare gukora ki kusukumana nero bakakole kwanyora abange baikire batigire kwanyora umuntu akonya gufeli okora matemo feli ona uchikora tingo cha kunyarana na binte ebi nalinde yonzi ubwatuka of course ne cases bune chinchirororo abwekera tutebe ekoro yeikeire omwana gose omwanafunzi ochira se university yo tuteba soro yomobo abarimu barorire ozengenjo mubwati chikalia guideline kabo abantu bari bako guide barore ngaya Frank Kimaene tago cha kunyarana na buralio boiga rayo kero kindi no moibuli atete wikabu na baibuli abagatangu bona gaiga bwalimu borobo ndete yo chire siko yo bwalimu wikabo mwalimu kuna negotiation nero robara tebe ngari baga yo go drop isenjo ate kero kende kero weko siabire nkongu ya sinyiro mwana finally agocho difago so drop out gobe drop out ibagori drop kuna that nini duration ya go change bono toteba no bwalimu bubwangangire tiganje nchimbe no ne artist kuchimoino gaiganya gocho amabaga buna yinko chara kwanyora narororo lakini okonyora nga abanafunzi abange mbatali komanya bono sachinde mwanafunzi tali ko consult na ine skuru amanye nga after na failure gaiga yakongire na kingo konyeka gojibosio nkobere chance yinkobero asengenje kero kuligereri kero mwanafunzi yako so skuru aso anene mona aso mwako mutanga no yo kabere chiko chi unit chirio konyora gokora jirito koroka buna common units eche chigwa apply chi questions bono meanwhile kogenderete neji ona kuwiyorare guchibosia ninyare buri okoranga to guchikonyara bado no bwate alternative yo guchange kurwe course ye gocheye nda sengenjo ebigwa somire bado yari ko bane course ye okora muinari bado nani kubikororo lakini bono ekero kwa bikorire iga kwara guchimuinati nkonyara nabo ko change dibageri ndiroro nabo go change kurwe course yo nyore gwachire seyende yebono biamono Kerto gendrete kumurekera omurigirire bwensoko aria aboroki gwa Beach University bagendrete gwetera nigongo kumanyinga university ya Tangaza University College nigo ebwate amabaga yabana abo bose yo mwano onyogo kunyagwa kesabu nganga yogo chakoiro mwano anene chinga kibari ba form 4 bakoreta amatemo ene kinga omwano kunyarore ko bago kumuborere ribaga ase University ya Tangaza University. Tangaza University nigebwate Doctor of Philosophy in Counseling Psychology oinaboigo Doctor of Philosophy in Information System and Knowledge of Management. Ega TH course cha Masters Tangaza University nebwate Masters in Education
with specialization maigo masters in science and chemistry, Masters of Social Information Systems and Knowledge Management inegati ekikositiri kya masters amo n'ekindi kinyinge postgraduate nigebwate postgraduate diploma ya education enyo gutagete bano omwana akikoba omwarimu nabo kwenekinga nkogendara se university yatangaza aseba ikoba bwate egati ekikosi kya bachelor's degree Bachelor Degree of Commerce, nabo Bachelor Degrees of Arts in Journalism and Media Studies ase bari mutagete abana baino bachikoba abararia, nabo Bachelor of Arts in Criminology and Sociology ayanega tiechikosiri bagochia koba bakomorekera, nabo languages apart from umwana kumanyege songo Kiswahili neke guse nango ngosome bare menua ao egati abo French, Italian, Spanish, German nabo Korea igo onye gutagete amange kubwatekana ne university yatangaza mwancho murigererie nabo gwakachina mbechyo kibekirega bwase screen erindonya yakoba gokonyora obumanyi bori bwoisaine egati naki omwano arenyorere ribaga ase university yatangaza mbya muno kemeka togende tukomorekera obugima bwaborokigwa ase chi university tangaza university ne university ebwate amaigerio amayakegima aso mwano ararororo ne chimbwa chingia apart from kogenda konyora obo konyora skills siricho bugima ni gagocha ebangete nabo igagocha omwana obwate amaskani ase ekero agoswa ase omuroberi bwokorigia egase franke togende tukomurekera ubwatekana nabana Which university nabo obugima bwaborokigwa chi university kera bantu konya komorekera gaiga sometimes nyorore gaiga ntu akwanira gari job market lakini career preparation gari nga na kitoku yariga ni bono buna bono iga ogendete kosoma gaiga kosinero romo kumanyigunga isko gaiga na kibono togocha kuyariga nene chikari chitokora. I think kero mogosoa kero mwanafunzi yako baga gosoe skuru ebintu mbire tokuruka orientation na orientation yeterio gosomi gwe mangana ausekanete ne skuru yoka ibine bintu bigo ko prepare buno gosoe skuru enchero ko genda through bakokole na paka buno go chigwe prepare gosoa se job market iko bono chi skuru anene mono chinyinge ngonyorore nchibwate chi program echo chiko konya abanafunzi abakomanyanga nonye togendererete na masomo aya still bado ntubenderete komanyanga ngakisi karia after tu akolire what is it that to expected to guchiko komerana na kerokyo egere tu chiko tu expectations nga nkore skuru ngira nenkore nyore gas immediate no igobone kero kwa bire prepared igo nkonyorore nga by the time ugukora nabo konyoranga nkwebangite nchirende nyasa yatara koigorera chinchiro nyore gasi eyo nabo konyoranga kwetera megeri ali kwa egeritigu kwa konyikire kwanyorire kendo ko na okora meanwhile koganyite nyasa koigorera chinchiro onyore gasi yakiri gwasomerete lakini amasomo aya taringa ali busaigo ngabono gosoma to chonyore gasi obere isiko no nabo gosoma ekero gosoma egere unyare gutwara obumanyi obonge asinge njo isukurigereria omuntu okay teringa gose na kuwa na se enjira ya moyo ko badunisha bali batachieti ebirango bigoro bya masomo lakini isukurigereria nene mono reasoning yo muntu chiete grasi no muntu tachieti nkonyorore tofauti nero aso muntu oli piwa lio chiete grasi agasoma tikana sa jinde bali bakoiba matemu maite no ino koiba matemu konyorore muntu aro muliri oiba matemu eta na bwabo konyora abanyagitari bari chisuku bari chinyagitari konyora umuntu n'umunyagitari lakini bindago korororo mbiri kuchirana ne kariye ya yo bunyagitari abana konyora umwalimu bado nandago chandana n'abanafunzi igobono n'umuntu okorokinga asachindo umuntu no yochiete kariye ngao tabete prepared ni bindago chikomera na ase market igamanye ngaki ako handle issues igobone kero nyore tama amigerianga buna yango konyara kunyara ale gokonya kwa bagogwe prepare nga kero na kolire skuru ye nkingo chikokore sikali na isikali nga kimbwenerete koba ginkwe handle as per the market requirements ase chire yengo chikoswa nkimbwenerete kuchikokoro nanchira kimbwenerete kokoreki kokore bintu birimbwenerete kokororo yebona
muswate na rega igukuru kwa email dawo ndebe kuruchense mocha kajada hoteli na tema mbuya muko gamba goteba mbore ryo mumuro yunga ngiye ko gerekero abana bakiri chu university bakwe base barwete agoteba munere moise ko yo munyarire kere weekend anataka pesa ngiye ko mahitaji kia ya mange moiko geranga amjui kujipanga toma itiko roberi na bese rio bwate kere ngaki timbwati gendo gete kere ngaki timbwati gendo gete nekiora kwa neko basikane. Okay. Umanyite nsachindu tukwanira okuganikira omuntu nabwate okuganikwae na kuganikwane ngoko bukuganikwao na nene muno ekero ekonyarikana maybe ngotemuri kurarigirira maybe nonyene your background asekwarwa. I'm sorry to say asengenje buna nachite skuru tali mono ranyore ngwaka nonyene simi guchikanga ntomere gento gete asengenje guchigwake simi yo gwakira tabwati maybe wake simi yeye ne stress yo kwa abantu bono gotema kugui kwaranga kimbwenerete gwekonya personally karate mure konya utaraikiranga nuga netio bokonyu burioka karate mura koraki nayo re konya lakini bono ebintu mbire bitwate ababikoro kungana byo peer pressure okonyora umwanafunzi agochumerana n'abanafunzi bande nsachinde barwete chi family chirichire well off kwanyora umwanafunzi oyekera ajira umeranire n'aba bande kwanyora uyo bachi baba nero busani nsachinde kuruso bakali gutomerwa gosene chiri wisano kiro mwali bwe wiki gosene chiri bikomi aye no ene chimye isano to gutomerwa bono gwachi kweso e group weye bono kwaga ni mobe egonde yemo maybe nande kwanyora ngase gosene chi weekend every weekend mutagete kogenda chi bash mutagete kogenda chi out asumundu umanyite kabisa ngisarwite nigenda jite skuru ebintu mbiro tari konyora ko priority asobogima bwao ebintu buna chi bash ye nini ebine ebintu kuratika ebine ebintu bigane tichibesa ejuta bwati echichiragerensa chindo nyako abaibuli pressure ona ko bakira jisimi every time ntomere gento gete bono konyora baka kwaire no na baibuli no ni chialsa asinginje bago chikukira ago chikorori simi umanyo yo nyarebe ni chibesa atagete igo bono ase nkorenga umwanafunzi ebintu mbiro bonerete gwetanga na biro byo kabisa nando umanya ko chora abasani bawo asinchire to chora abasani baku ku guide go chie sabe asinginje nabo konyora umuntu era ngotumirwa kali chibase chinyinge naye gwachi gweswana nere bono umutaite mogende komo lakini tomanye tinga aya baibuli bawo ebago strain side konyora ne chimye ibere chibagotomere lakini oyere nesimia gwakaiga utumiru gose no etarago chikurigire simio kwanyora ng'e chibase chiasoete kare mbia muno frangi tukagenda omotimoko omokego mwancho murigire tukwira nankogendera tore kumurikira ayo igati apa no nabasani umuntu wente gutware kerura se university ayo amona yanda mange tochare egekegeke kerebosio Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662 Nabari b'Chinguru erikwe manyabo wataka kuchitanya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi
aiga no mugusi akwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho murigererie Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo bune chia Nakuru mwancho murigereri elitonyareko batoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyareko bakoigwewa na nene mono ntonyareko batoko so ase chinsemo Childoret no mugusi ora ase chinsemo Childoret nera nyareko bakoigwewa mwancho murigereri ntonyareko batoko genda ase bali barasa masamba une chinsemo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tunyareko batoko ireke gusioro no mugusi anyareko bagako igwegwa asenjera keranu mochia Mombasa ntonyareko batoko ikoro nelio mugusi nere anyareko bagako igwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa batoko kora eke ikorugeito tunyareko batoko gekora asenjera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyareko batoko koraleria okoralikuwa nyagosira asenjera ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika iligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Ensoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero Ensoko Kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera lituko omocha eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi magega ya televisioni Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liya Gusii onye kubwa tokuraria gwo kwenyuria ogukwa gose okwibonchureria
bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobonchoria 0788 666662. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Biamono kigimamurigire bwensoko kwegena kwane ni gogendete kubwatia umoroberi bwetu rubini andonsi asore ngukwarigania togenderere no moroberi yige kirondo chia butuke chidaika emeronge bire na isano chinsani isano chabono mambia gukomanyinga onye gukunyakorigi nga yomwano oramwire ene kinga omwano nkumwirore ase university ya Tangaza eyurega iga asomo cho Nairobi university ya Tangaza nigebwate chikosi ao iyo kwene kinga abana nkonyora bare obumanyi bwekerengo keigoro none kerba kuri gigasi kwanyoranga abana abaiga nigo babwate skills echigo chikobakonya ase okurigia egasi meyense naboigo iskoyense gati chikostiri university ya Tangaza ebwate nigebwate chi diploma courses egati yabo accountancy naboigo agriculture with IT naboigo computer technology counseling psychology amone chikosi chinde chinyinge gendo koro mwancho murigereria ake nambe yure gabwa ase screen ndunya kwa bakonyora ababwatani gose abobisa kurwa ase university ya Tangaza munya kwa mogo semania na kumanyaninga naki muranya kwa mogo konyana aneneke gima na kyokonyo mwano ase ekosieri aganeti gokora nabo nabo kubabori nga umwano ikredi abwate neke gankoski arakore nabo konyora abatala mbari bana baranyare ko ba uko guide nga kiumano yu akonyora gose kosi umwano yu aranyare ko ba kago so tokuri na gase studio Frank astwari gukwanira ubugima baboro kigwas university marange twanyorere abana abanyaruka bakwenyora sakon ebikore by'abana abanyaruka goitwa byarabeire byakinire sano mubaro yo beiro monene na abana bagekero guchikwarigereria kwanyoranga abana baiga abange na bechi university in fact abana baiga bechi university na bokonyora bagoitu bangentwa kwacha kwanyoranga oborire usirire nakiora kwana yabona kerore university inge ukosi ekyo kwanyoranga abana baba mwire bakurigia mogo baroka chisponyo chisponza iyo bana ngekwanira ngene I think ikinda kwanere igoro y'abana basubati anene mono guitwa nelio konyoranga bagucha beswanania okay ebintu mbire tokorokanga okay timanyeti lakini nabirego nonde lakini rende bono njenda kwane koru ensemo yane buno musacha sengenjuti ndi musubati aya muchandoki mubwata abana batari ko bataka bagenda sichisponyechi bono tori be umuchando nebesa umuchando nebesa asengenje bakonyora sachindo mwana gochyo ligereri maybe oligereri ta konyara go date bantu buna ntu abanafunzi bunere nyora maybe sajinde ntuntu bwati chibesa toramwe orati gali kibalirende barakoreki baranyare ko mwachi besa nane nemono kero kwanyorire omaite obwanjani mbubwate jealousy by the way nene mono kwanyora omwana oyo chionyora gose ne esponye itwateba oyo ofa como sponsor paka abandi nkorra muri bagwakane na chi school fees bono yachi yikiranga omuntu oyo gose no musa omuntu oyo bono no mwana oyo bachire bakekerengo yaikire bono nsachinde umuntu yatagete nsachinde konyoma omwana oyo lakini omwana oyo nsachinde ibintu ebikarenge gokora ikarenge kubikora asobubisi onda atamanyeti bono yaikire omuntu yatagete bibe exposed lakini mwana oyo bono gagochikorigereria nsachinde omuntu oyo bari guchirana na kiumuri bono utaka komoepa na riria gutaka komoepa usense chindu chio munyora no musani oyo mungao manyita asire ria manya guchiasoa na asire yekera yasoiro manyita bagoteba asira ni asara kwanyora omuntu ense chindo gendo murangiri gosengu chiaseiga
mungaino matenji tukwane ogenda muita nabwo aba bange mokonyora abande babekire chigunime abandi mwanya baitire batugutire na nechibare nsemo anno mone binte binge bikogera abana baitugo ne binto namangana yo bwanchani yebona naba murana baraburenda barabu bare holia gosena abamurati ngote abangana barabu bare holia sengencho nonye barabu ngo igumura mangana ashuga mamis abantu mbarokonyora banjite soft life esamani njegento manyete buno musacha no bwenerete gwetoma tubwenerete guisaransa iga utebuganyete soft life but abangi nkonyora ore barigo batagete soft life na soft life yege gocha kwanyora umwana wese jindo cyonyora umunginaria mungina nabwate chibesa nabwate nonye ni chigari umumuro konyora bono genda usire rororo na nuko nyuma mata gocha konyoranga nimbwenerete kurwa so mungino yonji kutwara na ine familia ane igo no ina bamura abangi na barubu nkonyora ebintu bune bingo banyora bire telinga na barabu bare holy mono ngo banyora bire na biro bina bego happen nande the reverse of what is happening is our sibati na nyembara buna bokonyora abangi na nyembara buna bokonyora ko igumuntu chire missing oligi kumwacha ko igungo to kirasegete asegete muma itinga kia tuko anene mono na bokonyora ibintu bune bina bigo changia byaleta mangana bunayo yabona Gabunande nkoranda abandi bagotaba abana b'ich university you have all the time lakini moko misuse it is it true time management time eronero lakini bone kubwati nchiro gutumika time yao they always say time is money na bone nchiro gutumika chibesi chiao nerira bembe kero singinjo time eronero asinginjo no ine kirasi aba umuntu naro konyora nga tutebe kuru semester bune go chaka igatanya go chere buna ko genda register units ogenda missing pakuchi go chako kora matemo igo bono time eronero taringa time te yasingi njo ndetayo kumani chako te inga buka gende kirasi nubwenete ko genda okore gento gete na gento gete lakini bono konyora ngonye tu gutwara a procedure yo kumani time ya obuya na bokonyora kwanye misuse na ko misuse ko misuse bono kwanyora kwasoire gukora ibintu bitari ebironge kwanyora abandi nabo bari konyora bakanda basobore umuntu akogenda oborebi gose shere Friday ucha kubuka gose Jumaine alia gocha gutabuka ai igonye bwate karasi nonye ngurumandi Tuesday yeita chieti kusina ndi nabwenerete gukora kindi kiramukonye ne taba nonye karasi kigiuka nabwenete nerarengera ngaki ngonyora gento gete lakini bono kwanyoranga kwetera ugotamanye nchire ingiye yo gutumeka chinse chiaye kwanyoranga uchire wesona ni ne bikorwe binde bigo chibya musire kabisa bana kumurekera abana gusubugima bwa barokigwa bechi university nabo bande batangoye kurwagende university ochiro chenchiri kurwagende university ambiliki tena aya nari togendete kumurekera tore na Frank Mugambi oyure oyo mubwa barokigwa bari bagosoma Asichi University agendete gotwereranga narari ayiga bagochibetera na narari ayiga akogeranga bana bange banyarire ko baba konyora penyorira sabe totena kibono umuntu go determine abasani bawo go determine abasani bawo nabeko bateko bagasire nkongumona singencho nokurigereria umuntu oria ubwate same principles bune chiaye ekero konyora nga kuse director Joshua Gali sajinde nkonyuara marwa naye tuli kunyumarwa principles chiao nabo chiko gotebinga muntu oyo ntori gochenjeremo singencho mukunyara gutugana muntu oyo asingencho jinsa chinyinge ara maybe ibintu bya yago kora tali biro byo gukora lakini iso konyora nga umuntu oria bwanjite gukora ibintu biri wanjite gukora mono oyinkorenga nabo komokora ko bumusani asingencho no ene bukwe gotanga ki abantu babire tibagutaronye tibabwati uko igwana igo bono uko igwana nguru kiuko ibintu biri gukora na bingukora onye gukora bibima mincha ya biri ngukora igo turuchinga turi ko chincheremo igo bono goitere orio korora gukora ibintu biri bwanjite gukora onye maybe gokare kogende kanisa kwanyora nere nanjite kogende kanisa diri maybe ogatagete kwenda uchiko some library nere no are kosigo guchiko genda no inandi kwanyora no are lakini abwatitie nchirengia umuntu yinsa chinde nabo komochora ko bomusani asingenjo nginyore kero na renge first year
naumire tumumuronde sukuru aria agantebia isa rengi kurwa tambe pamenyete na baibuli bae akan request agante inche actually abantu nkonyora uri bagoshana ni chirumu baenda bateba nitigateberamo tuashare cost lakini bono uguike kwonyora umuntu yibinta gukora ndio mwachire mwatebire tigamoberamo lakini ibinta gukora bono mbiri muri guchinjiremo kwonyora umuntu yakare kogenda gishere uchira na nyumba gosensa sita ya butuko sasta na ria gocha atindete ria gocha gukuchanda nyumba ga na acha taria gocha gakirete bono okonyora no umuntu mu kunyara na actually yegete bweka agaika ngatema kumwira no ine kanisa kabire igakarra na kongo akaimuka bweka akagenda iko bono anene mono go nyora basani ngwitira ligiriria nge bintu biria gukora na byo gukora nyetari biro bya gukora uito kunyara kugenda na erenchere yemo tugendete gukwanira obogima bw'abaroki wa Sechi University. Frank ekaro tugendete gukorera asensemo y'umuruberera ngonyora tore abantu bagoteba nyogotagete chibura buru achuri nga abasabe university obakane 200 no abasabe university babire bakwene kibunga nona aseme sangireka no ya gisiasa na bagutumeka bobe asa maandamano bado barauna bari mstari ya mbele inkeko karo kendo korengera ringa abasaya baiga na bubare izia konyora gose bakungaino n'abana siasa konyora ngabebe kirubugima bw'abasako. I think egenta abana siasa nene mono banjite gutumeka guikera abanafunzi abechi university nechibesa asenge ncho mwana siasa kera gocha korangeria gote binta gete togende asigite ogende uchikuburu komo mukutano gete ogote imo gokora ebesa ya inonerega kusiko gusoba oba promise oba tebi ebesa ye inugenda mukore kiriaga neti abakane na nene mona abanafunzi abo manyete na barabu asinge ncho iliyo gotema kuriye njira yo komenya asinge nyeteri babwate stable source of income na bokonyora gokogenda ase bintu binga bunebyo onye turi omuntu ole well principled asinge ncho nye kubwata maadili maya nabo no ini birengere byo bigogote y'umuntu yegenda gonte binchi gokora tikerikia lakini ekero konyora nga turi muntu ole obwata maadili maya nabo kunyara naye gogwesona ni ase bintu binga bunebi asinge ncho mboro kogenda ebeso koegwa asinge njaba nafunsi abange barabu konyora ole bara idol bono gwitira ko bakuria idol that is why bago sportinga aba nabutura nyare gutumeka bwangu asinge ncho mbaro they are available na anene mono no eno kugani kwabo nguri kuchikobo konge ji demand cyabo ero moyo ni chimye isana goseri bwe ya muchira akore kiria tagete kiri kumebinsa chindo mwana siasa oyaganeti iko bono totebenga ebinta anene mono abana siasa bagotumeka nechibesa Mbea mono sana kero kende kero kunyato kunyagukwanira gabo okubori kwao ayebuna omorokia yani omorokigwa ogendreta osubugima bwa university ninkira nyare ko bagotebi abarokigwa bari bakurigete mambe abana njige ndondate ya barokigwa bandigerereti nokubatebya nga anene mona sikende yonse kiriyo gukora ase skuru ariore gusenka ariore manyange gente ko gukora ngikuganyete mambi mbarane yao ikobone gento kiriyo gukora rero mambi bado nkuira na kira sobugima bwao ikobono tokora kukwebe buna ngiri gocha gukuiranira mambi bana sana moigure omurire bwensoko yuni gakoro kwa Frank ekera kunyagoteabia okobore gochia ase okobore gochia asa abaroki bonse be university nga kene yonse kiri okora ene kinga gokorore egento kere ekiyachinga kichingia kero ngokomanyinga tokende tukwanira ayo abatikane n'abasayasi bonega omugavana bwe county ya Siaya James Orengo nigo bagendrete kurubikana imeyo mochio Nairobi asebatebire nga ekerenga kyo korobekana oko noko bainyora bari basiretie obugima bakoro kwa jensi na batebire nga se finance bill yo mwaka oetete ayo na gati yari agendrete gwateka imeyo mochio Nairobi kero mugavana bwe county ya Siaya James Orengo agendrete kurubikana omirene n'abasaye au imeyo mochio Nairobi ekero bagendete gukoreta ariyo eriyo kwinyora bari bonse basiretio bugima asu mwaka oetete gusase finance bill yo mwaka oeta eyu yabwata obututukano kero bono
yubagendrete kunyako kwana iniko bagotebanga niko baguchikoinyora abari basaibansi bari basireti ubugima ase enchira ya bene kigima ayuniga tiari agendrete kunyagwateka iga ase omochi o Nairobi kero tokunya gukwanira kubwatikana na aboroki kwa Bechi University kero tore asense moyo mori kigima ana kira kwanira ugoro yobora Bechi University ana kimoko moko ba mentored leadership and extracurricular activities una mororo konyara muri chinga kichyo kwero beringana kitoko chikoba abarai bankyo irinde mwa kuna those nini classes nechi group echo mwa mayanga oyiga na bago chikoba nono mwana siasa oyiga na bago chikoba gento gete buzima tkange. I think as a university into what organizations ichio chiko tinenro na wanafunzi anene mono nabo konyora paka na bana siasa bagwesoanani eligo chifund konyora nonya ase politics chisukuru konyora orenga nchibwate umunguso monene kurwa ase nonya politics yegendreta ase chinse cheito igo bono politics elio konyora yegendreta nonya nisika bado nebere nonya sukuru ali ntubwate opposition leaders abu bari very strong buna mokoro nonya ase nsi yeito ya Kenya tubwate opposition leaders igo uburayi obutali ng'omuntu ogocha kobokora igora igaiga uburayi nsachinde tali nsachinde uburayi negento koiburu na kero kikurunse igo bono onye kubwate chi step chingi ya chuburayi nabo konyora umwanafunzi achake to burayi kurwalie primary agache secondary oyo chire university gose college konyora bange paka nawe bachire ku rise paka bali igoro isikuligere bono buno bone Babu Wino used to be one of the leaders, top leaders of the University of Nairobi ga. Igobon burayobo mbuli ko banga ngasinge njores ka university ga burayobo to go tubona lete ko practice. Asinge ncho na buto komanya mambise ko ganyete. Yeah. Nakitora nyore kero origari naki that life of university go konya in terms of growth and independence. Ubugima bwa university ngo komeki bule kwa ba self reliant na ndikwa manyano yeno kwibanga asinge nchane nemo nebinte binge buna biritwa kwanira ebintu mbiro konyora utari konya kwebuli no nyeno muibuli okonyora nga ayo munyene ngotemuri kwa rwana nchire mugo senchirende konyora kwa bikiraniri na gwetera igo konyora no bongo bwa igokire kwa manyanga na kwa manyanga konyora nga kwanyarire gokoreke utanyoreti support yonde bwensi kuruwe salegere unyare gutambuka gochibosio na kibono konyorera nga paka abande konyora umwanafunzi kali university ali konyora yondo chiro nyomire abande banyomanire bacha kubugima bali bade school igobone yingo kufundishere naye enchiro bwenerete koba self reliance and independent utari kona koganikende yonsi kurwa so muntu yebona tukunya ukwana naki kero kenda abaro kwankari wate abanambari wate abakuru was chief family kero kenda chitari kwenyara naki bakunyara ko aba change that challenge to be an opportunity yo kunyara ko bakwegenderera so bimabo ekero konyara nga naboru eta se family etari kwenyara ekentekena no bwene tukubika in mind inyora sokurwa tibwe ba sokurwa uligereria sogochioka igobone kero kuinyora sokurwa ina beko direct inabeko ko direction inga maiga senaruwa ngutu yarenge na kingo kora nticha sayo tegenderera gutumono asingencho mu birengereri bya mu buri onde bwensi ole nonye kali ga gosomi umwana oyo kali in any level of studies amanyete ngo mwana oyo gongo mosomi ache gonkonya mami igobono mwibuli tayere sa chindo ratwale birengereri atayenga umwana oyo ngo muire school agenda akore kindi yonsi akora agenda guchiari no nintwe maiso ya baibuli baito igobono kero bwate chinga kichiricho gokora egento make sure nga egento gokora negente kia nande komanyete nga nayo bugoretie familia ino yebona bia mono sana inkwana yawe yomwerio kero rero ndocha singinchi bitango bitatange kyoto kuchukukoro mu rubiri yogega inkwana yawe yomwerio nereriga ushaso murigiriyo kuribete mambi abana yo njake gukwana na baibuli ringana ndate ya baibuli actually nga abanafunzi baino ko bali chisukuru galia
tema kobainyora na tema nonyene kwara mwakera no ni simi kwa manyanga kiara wanafunzi ngoetera bara mangana mange sechinda abandi mbale batali gukwana lakini abanafunzi ngoetera bara mangana makongu tema ebuno muibuli nonye once in a week kwara mwakere simi kwa mubuli mwana onena kiogendererete asengenjo nabo konyora gwakira iga konyora na mwanafunzi ukoirete sukuru gachieta gatiga asengenjo relationship eliyo muibuli no mwanafunzi teyo bono konyora igachieta gatiga igo bona abaibuli tu muiso koba close na bana baino nabo konyora mukonyara na ni situation ichi chabune chitwanyora cha bana basubati nini gwesona ni amangana ataliye akobaretera baka bandi bacha goitwa ekero konyora nga umuibuli utigete umwana oguchiari igo na bikunyarika nuchio babono nere igo lakini umuikange kwana mibisa chindo gote yumo chanda bwate no nabo konyara na ni tabona ine bese yubwate nabo kumu advice kwa mate umwana one tokoreiga nyasaye ngo konya rukure ebintu ebyo masomo igwa kura yaba rahisi na nene mona abanafunzi na barabu abandi gerete njege ntonda abatebi just stay focused manyanga yukuru na manyanga yugocha na nene mono digere lisei no mona soruete yebona biamono kigima obuno bosemi bwae Frank Mugambi uyoro moro kigwa Oase University gegasomucho Nairobi onyara kubaga kwerera ali bagwetera gusaba orokigwa banga bunere bagwetera Sechi University anene kera koriro kurwo bosemi gucha ase bari bonsi anene abarokigwa bari barasi University na bari baguchikogendanga enekia na endekerore ase University manyana manyakigima nga yorweterinde tochia kwenyora ase akongo kerondo chenga kusabo kwabera na wikiraga bumurigire no tukoro mu rubiri rwetu rubini na ende tumirane ebiro binde nakuganira tware oburigiriri borobi Eye Nensoko TV.